Na momento ku Kranshi sera un dos dia, ta masha tantu hende ta bin Kranshi su siguiente dia. No por magina un Kranshi sera pa seis siman. Pues nos te tin ku sigui duna e servisio, pero nos a baha tambe e kantidat di e servisionan ku nos ta duna pa juist prepará tambe pa e parti di mudansa. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men. Di e forma aki nos ta inisiá un temporada nobo edukando i informando abo siudadano mas tokante maneho i desaroyo ku ta tuma lugá den tur e departamentonan i servisionan di gobièrnu. Tópiko djawe ta mantenshon di e edifisio di Kranshi, no renovashon. Huntu ku mi mi tin Rutlin i Dinaila, kisas ta great pa boso introdusí boso mes un bia mas serka nos den e programa. Sí, saludos. Mi nòmber ta Rutlin Haddox, mi ta hefe di Kranshi i ya, mi ta enkargá ku tur e proseso inovashon, e parti di servisio ku tin ku tuma lugá pa nos kliente di Kòrsou. Pero tin bia pasá, de bai un rato den e podcast ku nos a tin promé ku mi bai seka Naila, di Naila, bia pasá nos a bisa ku nos ta mele un otro nòmber ku ta Kranshi. Awor nos a bisa na e departamento, e edifisio di Kranshi. Asuntunan públiko. Asuntunan públiko. Korekto. Dus awe nos ta papia riba e mantenshon di e edifisio ku ta atendé nos asuntunan públiko. Korekto. Anto di Naila, abo konta nos un tiki kòrtiku kòrda hende nan atrobe kiko tur bo ta hasi na e parti aki? Sí, mi ta Dianaila Narciso, mi ta coordinador di departamento di gegevensverwerking y tambe colaborador di comunicacion. So tambe bo ta casa hende nan? Mi ta casa hende, mi ta si masha hopi. Ah, masha hopi, great. Un bini nos ta bai riba riba nan. Nos ta sinta awe aki nan paso a sali un comunicado cu Kranshi ta bai wordo renoba, a trece yen pregunta den comunidad kico a pasa, con bin, pero awor aki nos ta bai klarifiká esaki, nos ta ban laga hendenan komprendé ku nos ta ban mantené e edifisio. Korekto. Rotlin, kisas ta bon pa bo splika un tiki di esaki. Nos ta den un edifisio monumental. Esei ta nifiká tambe ku nos lo tin ku kada tantu aña bo tin ku renobá i i duna mantenshon na e edifisio. Nos ta hür e lokalidat aki, e edifisio aki for di Monumentenzorg I for di aña pasá nos tabata bezig i ta bezig ku ban plania ki momento ta e momento mas oportuno pa trese e e renobashon, mihó bisa e e mantenshon di e edifisio. E mi ta kere na 2025 pues aña pasá klientenan a mira kaba ku e parti di ku parti pafó Ya a haña un un toche di verf, su koló hel a bini bek i a yega e momento tambe pa e parti paden di e mosaikonan ku nos klientenan ku lastu tempu a bini na Kranshi lo a lo a eksperensiá un par di bia kon nos nos mosaikonan a bula di naturalmente nan a bula di nan so. Dus e mosaikonan tabata kibra anytime di momento i aki aya komo un edifisio monumental tambe bo ta e parti ku muurkanker tambe ta ta forma su su parti den e edifisio i asina ta ku nos mester a skohe un momento. Mihó momento no tin. A skohe e momento a base di e fluho ku tin normalmente durante di aña, e temporada ta bira un temporada mas trankil, nos ta drenta den kuaresma i nan ta mas temporada mas trankil. Korekto, nos ta drenta e temporada mas trankil, no ta un pik periodo kaminda ku hopi hende ta bai viaha òf tin ku tuma dokumentonan, pero tambe e e pida ei a pone ku nos a disidí nos ta skohe febrüari, febrüari i mart pa kuminsá hasi preparashonnan. Awor den e komunikado ku mi a lesa e renobashon aki netamente no ta stroba eigenlik e trabounan di sigui. Pasobra hopi hende a bira tur preokupá kon mi ta bai hasi regel, manera Rutina a bisa, parti di pasport keseinan. Awor aki nos a traha henter un plan e ora di kon nos ta bai atendé ku e diferente servisionan. Korekto, e ta un challenge. E ta un challenge sigur pa nos ku ta trahando di prepará e parti di mudansa, pero tambe sigui duna servisio normal. Tur hende por sa tambe ku na momento ku kranshi sera un dos dia ta masha tantu hende ta bin kranshi su siguiente dia. Dus no por magina un kranshi será pa seis siman. Pues nos te tin ku sigui duna e servisio pero nos a baha tambe e kantidat di e servisionan ku nos ta duna pa juist prepará tambe pa e parti di mudansa. Kon largu e mudansa, e renobashon aki lo bai dura? Ongeveer seis siman. E ta e ta e ta pone pa e dura ongeveer seis siman. Nos ta spera ku den e tempu ei tur e trabounan por wòrdu hasí pa asina despues di seis siman nos stay bèk. Ya, bo mes sa tin bia kosnan por bai un tiki mas largu. Wak, bo sa ta bisa ku ta reto pa bosnan, pero mi ta maginá mi usuarionan tambe ku a kustumbrá ku esaki ta un uitje pa nan, no? Klaro. Bai sinta den kranshi kual awor aki a kambia hopi manera nos a bisa bia pasa tambe bo tabata mira kon e servisionan a bira hopi hopi mas optimal. Kiko ta nifiká awor aki pa e suidadano yu Kòrsou ku tin ku hasi uso di servisionan di kranshi? Bon, na momento ku nos muda, manera ya nos komunikador a bisa, nos ta bai kuater diferente lokalidat. Dus nos ta komprondé sí ku awor aki bo no ta bai un kaminda, bo tin ku bai kuater diferente kaminda. Nos sa ku e ta un challenge tin bia pa tur hende komprondé bon unda nan tin ku bai, pero ta p'esei nos ta trata ku e komunikadonan i ku e podcast aki, ku tur nos entrevistanan na radio i televishon pa hasi el e mas duidelik posibel pa tur hende komprondé presis na unda nan tin ku bai bai tuma nan servisionan. Si mi por kuminsá splika, nos ta bai manera mi a bisa kuater diferente lokalidat, nos ta bai e edifisio di Stupi Haltu, ku ta e edifisio geel pegá ku Kranshi. Si nan mi ta bisa bo Stupi Haltu ta p'e nan di otro banda, ami Juist, dus tur ami ta komprendé ke e ta e ta e ta un nòmber basta konosí, Stupi Haltu, e ta pegá pegá ku Kranshi, e edifisio geel pegá di dje, si bo ta pará ta wak Kranshi e ta na bo man drechi. Okay. Einanan nos ta bai muda departamento di gegevensverwerking. Nos ta bai tambe e de e e gebouw di Reuzensteeg, ku ta e gebouw berde patras den kura di Kranshi. Kaminda awor aki a bira parti di Rijbewijs. Tabata. Tabata un Ay, tempu. Dios. Awor aki Rijbewijs ta den nos gebouw prinsipal. Pero, ma bo tin rason. E gebouw kaminda tabata Rijbewijs, einanan nos ta bai muda awor aki sedula, pasport, petishon di pasport i entrega di pasport. Ok. Ta bai nan. Dus si bo ripará nos no ta muchu leu for e gebou. Nos ta den banda i den kurá. E dos otro edifisionan si ta mas leu ku ta e edifisio di rijbewijs na Santa Rosa. Einan bo ta bai hasi bo petishon pa bo traha bo karchi di rijbewijs. Banda di tur e otro servisionan ku ku bo ta hasi normal na Santa Rosa. I tambe nos ta bai na Sambil, loket di komunidat, manera manera pueblo sa tin un tempu kaba ku nos ta duna algun di nos servisionan einanan. Dus einanan tambe nos ta bai duna nos servisionan di akta, uittreksels, legalisatie, apostia i tambe bo ta tuma bo stamboom einanan. Oké. Mi sa tambe ku nos a bai over na un loket digital pa un temporada kaba. Cuando di e servicionan aki ta servicionan cu bo por haci of haci peticion pa nan caba digitalmente? Bo por haci adreswijziging digital pa basta tempo caba. Mi ke enfatisa cu na momento cu nos verhuis, adreswijziging ta bira digital so. Dus na momento cu nos verhuis, e servicio di adreswijziging bo no por haci'e personal pero bo tin cu haci'e digital. I nan bo por haci tambe digital peticion pa acta y uittreksels. Esei ta keda asina. Bo por hasi tambe petishon pa bo echtheidsverklaring i tambe bo por hasi petishon pa omwisseling di bo rijbewijs di estranheria. Ami ta magina mi ku mi pasport ta kaduká aki dos luna, anto mi ta tin un afsprak traha kaba pa mi renob'é. E sitanan ku tin ta keda normal òf awor aki bo tin ku bai traha un sita nobo pasobra a bai un lokalidat nobo? No, e sitanan ta keda normal. Tur kos ta keda normal Tur di parti kos ta ei? keda normal. Solamente e persona mester tene cuenta na cua edificio tin cu bay. Si ta paspoort bo a traha, osea e ora ey bo ta ta bon pa bo wak riba e e e advertencianan cu sali ta na cua edificio bo mester bay. Pues manera nos Naila a indica e parti di paspoort ta na Reuzensteeg den cura di Kranshi mes. Dus e ora ey bo tin cu wak si ta unda bo tin ku bai. Nos ta sòru si ku nos ta pone bòrchi na na kranshi mes tambe ku tur e servisionan ke men si bo yega lat òf si bo mira ku no ta einan bo bo mes tambe por lesa einan tambe kua edifisio bo mester bai. Mi ta kere ta bon, esaki mi ta pensando gewoon skuchando Rutlin bisa esaki, mi ta kere ta bon pa nos pensa den e seis simannan ku ta bai sosode e trabounan di renobashon ei òf mantenshon, pa nos komuniká tòg di forma via plataformanan tur siman di nobo, kòrda e hendenan riba e lokalidatnan, pasobra pa mi kore yega te otro banda. Sí. Mira ku mi mester ta Na Santa na San Rosa. Bill òf na Santa Rosa, mi ta pèrdè mi sita. Sí, lokual nos tin tambe ta diferente flyers ku nos lo bai pone na diferente di e servisionan di gobièrnu kaminda e ora ei ku kaminda hopi hende ta frekuentá nos ta pone e flyernan einan tambe. Nos lo sòru tambe di sigui informá Naila a traha riba e parti ei tambe di nos ta sigui informá e pueblo riba e plataformanan sosial di gobièrnu kaminda e ora ei ku e kliente por keda wak i di mes bo tin e parti e site di gobièrnu punto cw kaminda e informashon tambe a wòrdu poné i bo por bai semper bèk i busk'é i haña esei. Naila bo a bisa hoy tambe ku ta bai tin despues di e mantenshon ta bai tin hopi kambio òf ta bai tin un kambio ku ta keda permanente ku ta e parti di adrès. No, na mi splika atrobe pa komprondé. Durante e mantenshon, adreswijziging ta online so. Na momento ku nos bai bèk nos gebou prinsipal, e ta bira manera e ta normal. Bo por hasi el online i bo por bia hasi el personal. Pero nos lo no ke juist ban kuminsá eduká nos komunidat pa nos ta mas online posibel? Nos lo ke, nos ta trahando duro riba dje pa kada be nos keda informa e pueblo pa hasi uso di di nos produktonan ku ta online pasobra manera bo mes ta bisa e ta evita ku bo tin ku bini, bo tin ku sinta warda, e ta evita ku nos tin hopi hende den nos gebou, pero lamentablemente ainda e ta un proseso pa kustumbra e pueblo pa usa e servisionan online i no bini personal. Dus nos ke yega enanan si, Nos ke yega einan. Esaki ta un bon training. Ok. Un bon training pa nos kana yega einan. Awor, mesora mi ta pondra pa e hendenan ku ta un tiki tin miedu di tur e aparatonan digitalnan ei, ku tin miedu di hasi sierto kosnan òf no tin e konosementu i kapasidat pa hasiel, tin lokètnan ku si por yuda nan durante di e periodo ei tambe, pasobra bai hasi e parti adrès solamente online por ta tin wenen ku no por. Tin un kaminda ku e por tòg haña e parti di guia aki òf e di ku wak òf wak na un bisiña òf un hende pa yud'é. Na vergunning o loket eigenlijk nan ta yuda ku tramentu di sita, ku duna nan informashon, guia kon ta hasi e e e diferente prosesonan. Dus esei semper lo bo por hasi. Si si bo bin kranshi tambe anto bo no sa ta kon tambe nos ta guia bo Kon i unda bo tin ku bai pa bo hasi bo proseso online? Awor despues di e mantenshonnan aki, tin algun planesnan òf kosnan ku lo bai bira kambionan struktural tambe den Kranshi? No, pa awor aki no. Awor aki ta sèk Awor aki ta sèk e edifisio kaminda nos ta ta bai hasi e mantenshon i nos tin un par di proyekto ta trahando riba dje, pero lo mi no ke divulgá nan ainda. Pero bin bek pa un otro podcast. Nos ta bin bek pa un otro podcast, manera Naila ta bisa. Pero nos ta trahando riba sigur un tres proyekto ku lo lo klientenan lo keda hopi kontento ku nan. Awor Naila bo a papia hoy di diferente lokalidat ku ta bai yuda den e proseso aki den den e temporada aki. Ami ta tin un palabrashon pa mi kasa den menos ku seis siman. Anto mi tabata tur excited pa mi bai kasa na Casablanca. Anto awor aki kiko mi tin ku komprende? Ku mi no por kasa den Casablanca? Bo sa, mi tin un sorpresa pa bo. Bo ta bai kasa den Casablanca. Ok, esei si ta sigui. No, si. Na mi splika, na momento ku nos verhuis, e úniko servisio ku nos ta keda duna den nos gebou prinsipal ta kasamentu. Ok. E e sala di kasamentu manera tur hende sa ya a wòrdu renobá. Awor ki ya ta un aña kaba, a kaba di hasi, ku el a wòrdu bunita renobá. Dus Casablanca niun trabou no ta bai sosode na dje. Dus ora ku bo tin ku kasa bo ta bin normal nos gebou prinsipal, bo ta drenta manera bo ta drenta semper para dilanti di kranshi i ta subi e trapi largu ku tin pafó ku ta yega presis na e sala. Òf bo por hasi uso di e lift tambe manera semper anto bo ta kana bai presis na e sala. Anto esei den kuadro di seguridat tur kos a tene kuenta kuné ku por sigui durante di e mantenshon e por sigui normal. Enton asina ku ora abo ta bezig ta kasá nendenan bo ta tende martin ku kos ta zona. No, nos sala ta basta ariba, basta bon será. A lo menos ku un kos hopi grandi sosodé eibou ku nos no por evitá, pero als het goed is, bo ta kasa trankil i bo no ta bai tin last. Nos ta biba den un pais ku nos ta gusta bisa gobièrnu semper ta bruá, kosnan no ta bon man bon hinká den otro keseinan. Nos komo siudadano tampoko no ta gusta buska informashon promé ku nos hasi uso di e servisionan di gobièrnu. Tin algun tips ku boso por duna den e kuadro di e mantenshon aki pa rekordá e hendenan pa tene kuenta durante di e periodo aki? Sí, wak ta p'esei nos a kuminsá tambe trempan ku duna e informashon ku Kranshi lo muda dia nuebe di mart. Esei ya a trese konfushon, konmoshon ku tur hende kere nos a verhuis kaba, ku nos a muda kaba, pero ya, nuebe di mart. Nuebe di mart nos lo ta na e lokalidatnan manera Naila ya a splika kaba. Tipsnan, anto sigur ku ta ku ku pa na benefisio di nos sitanan tambe. So awor aki tambe sitanan a kuminsá ta bai ta leu dor ku nos a minimalisá e servisio. Pasobra e edifisionan ku nos a bai tambe ta tuma un kantidat limitá di kliente. Anto esei ta trese kuné ku mi sitanan tambe ma ma banan, ma baha e kantidat. Esei ta nifiká ku un hende ku ke traha un un afsprak, un sita pa pasport ku su pasport ta kaduká aki shete ocho luna, plis warda ora nos drenta bèk kranshi, anto e momento ei nos a amplia nos sitanan bèk, anto e ora ei bo por traha bo sita. Laga e sitanan ku nos tin aktualmente sigur den e periodo ku nos ta pa esnan ku nan pasport a kaduká kaba, osea nan dokumento ya a kaduká, anto asina ei por duna posibilidat na otronan. Wak tambe ta kua pais bo ta bai bo ta bai ku fakansi. Anto asina ei tambe bo por determiná ku ta un momento pa bo por kambia bo pasport. Dus e ta yuda nos, pero ta yuda e klientenan, otro klientenan tambe ku ta den e nesesidat. Rutrina bisa hoy ku nos ta bai minimalisá e kandidat di sitanan, anto mi sa tambe ku den pasado hopi bia ora tin bijvoorbeeld elekshon, Kranshi ta duna servisio den wikènt, awor aki ta bai minimalisá e servisio den un par di pa e por pa ta aksesibel pa e siudadano. A pensa riba esaki tambe, riba e djasabranan? Sí, nos ta trahando tambe riba e djasabranan i tambe den siman, pero esei tòg ku e parti limitá tòg. Pasobra dikon? Por ehèmpel mi tin seis bali ku mi por hasi petishon di pasport. Ora ku mi tin dos. Ke mi maske mi ampli'é tra ora èkstra bo ta keda limitá tòg. Ke men tòg pa pa e persona por tene kuenta si durante siman pa dia m'a tra ku seis bali, seis bia 35 awor ke mi por konta efe mi kab'é lie lie pero Awor aki mi tin dos bia 35. Ok. Awor mi ta hasi un pregunta kurioso. E hendenan ku ban bisa ta tin seis bali di repente ta dos, dus e kuater otro hendenan ei ta bai ta un tiki menos okupá. Nan ta bai hasi mi ta magina mi back office. Back office. Anto eri what about nos bai intensivá e e e loket digital? Pasobra nos tin un plataforma online ku mi ta haña masha great mes ku ta ta funshoná. Dikon nos no ta bai hori duna e hendenan? Ban kuminsá eduká hendenan den e seis luna, seis simannan aki pa nan por hasi mas uso di e kapasidatnan online, No, ta- hasi petishon bijvoorbeeld pa un pasport online etcetera. No, Esei no, no por. no. Dikon? Esei so no por. Dikon no por? No. Konforme nos lei di pasport ainda esei no ta duna e e oportunidat e parti di e proseso ei. Ya, nos tin ku bai konforme proseso di Hulanda, anto na Hulanda tampoko bo no tin e petishonnan ei online. Ok. Ya, nos tin ku bai konforme e lei di pasport. Ok. Ya. Anto otro nan, nos nos a papia den komienso di e parti di Lo e kual si, adres. sorry, lo kual si nos ta promové pa pi petishon di uittreksel. Ya, petishon di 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 diferente dokumento ku bo por hasi, anto asina ei ku bo ta bo ta baha e fluho, ya. Ta p'esei tambe nos a nos a pone un pagina kaminda esakinan so ta e dokumentonan òf e kambio di adrès ku nos ta promové pa pa nan ta online. Pues mas tantu hende hasi uso di esei, anto nos a pone nos hendenan tambe komo back office un kantidat mas tantu pa por hasi e trabou ei. Mi deseo ku ta keda kla den un dia. Tur e loke bo ta hasi online ta keda kla den un dia. Ban un ratu, ban un ratu, ban un ratu tòk na e parti di e loket digital. Kiko tur, kisas ta bon pa nos refresh tur hende tambe, kiko tur nos por hasi entre tantu digital kaba via di Kranshi? Bon, na mi bolbe bisa, nos por hasi e kambio di adrès, ku a manera bo a bisa bo i kaba, durante di e seis siman ta bai bira full digital so. Na momento ku nos bai bèk e ta bira normal ku bo por hasié digital òf personal. Nos ke enkurashá tur hende pa despues ku nos bai bèk tambe sigui hasi uso di e e e adreswijziging digital pasobra asina nos ta baha e fluho di hende tambe. Nos a ku ora nos bai bèk e fluho ta bira muchu mas grandi, kimen tur kos ku por keda digital lo yuda ku e esaki. Banda di esei tin e petishonnan pa akta i uittreksels ku tambe bo por hasi digital. Tambe nos ta enkurashá tur hende pa hasi esei for di kas pa asina bo no tin nodi bini pa bin hasi esei. Tin e petishon pa echteidsverklaring ku tambe bo por hasi digital. Esei ta digital so e ta kaba, dus esei nada no ta kambia na dje. I tambe e omwisseling di bo rijbewijs di estranheria, esei tambe ta digital so e ta. Anto logicamente traha bo citanan tambe pa Traha bo tur bo zowel diferente rijbewijs. citanan, bo ta traha gewoon trankil na cas, cita punto gobierno punto cw, bo ta traha bo bo diferente citanan pa bo uittreksels, pa bo paspoort, rijbewijs, cedula. Anto Rutina a bisa awey cu tin un par di proyecto grandi na caminda, mi mes mi ta puntra hopi, mi ta respeta esey, pero tin un temporada mas o menos cu nos por magina cu bosan tin cu bin bek cerca nos, no no mare na luna, pero mi ke men den den un lapso di tres, cuater, cinco siman bosan tin cu bin bek pa conta. Dje ei tampoco, den medio pa e tres cuart di aña nos lo tei bek sigur pa un di e proyecto grandinan. Hopi great. Tres tin un kos ku mi ke ku mi ke splika ku ta hopi importante, na momento ku nos bai verhuis debí ku bo mes sa kada servisio ta plama aki aya nos no por bai tuma sèn kèsh. Dus ta hopi importante pa tur hende sa awor aki den nos gebou prinsipal bo por paga sèn kèsh ainda i mayoria kos ku swipe. Pero na momento ku nos ta muda den e seis simannan aki ta swipe so. Òf bo tin ku depositá bo pago na banko i bini ku bo komprobante di print. Ta hopi importante pa e pa tur nos klientenan sa esaki pasobra na momento ku bo yega ku bo sèn kèsh lamentablemente nos no por yuda bo. Dus esei, segun nos ta sigui duna informashon, nos ta bai pone esei hopi duidelijk. Pasobra tin bia, tin bia klientenan tin neigen di rabia, pero manera Ruthleen ta bisa, nos ta bai e e lokalidatnan aki, nos por yuda ménos hende, e ta bira un tiki, un tiki mas krap, no tin moda di hasi, pero si na momento ku tur hende yega, Niun hende no a paga tinu ku nan tin mester di swipe, anto nan tin sèn, anto e henter e fluhe i bai bin bèk no ta bai bira posibel. Sí, sí. Dus ta hopi importante, si mei mei di unu, dos, bo por bolbe akomod'é atrobe, pero ta hopi importante pa nos tene kuenta ku esei pasobra nos no por bai duna tur hende un sita bèk e mesun dia. Sí. Naila kisas ta hopi bon prome ku nos sera e programa pa bo ripití e diferente servisionan na unda nan ta bai nan ku nan por tuma luga. Sí, mi ke bai wak un rato ya mi ta bisa tur kos sin lubida nada pa asina nos informá nos nos hendenan mihó ku ta posibel. E edifisio di Stupi Haltu einan ta bai tin inskripshon, ta bai tin registrashon di baby, rekonosementu, registrashon di tur desishon di korte, registrashon di tur dokumento for di estranheria, registrashon di pèrmit di estadia, mudansa pa eksterior, dus verhuizing, entrega di formulario di D shete nuebe, registrashon di morto, einan bo ta bin duna man tambe, petishon di stamboom òf palo di famia, einan bo ta bin tuma duplikado di bo trouwboek tambe, plus petishon pa familieboek. Esei ta edifisio di Stupia Alto. Yes. Na edifisio di Reuzensteeg, ku ta e edifisio bèrdè den Kurá di Kranshi, bo ta haña petishon di pasport, petishon pa sédula i entrega di pasport. Na edifisio di Rijbewijs na Santa Rosa, banda di nan servisionan kaba, nos ta bai hasi petishon pa saka karchi di rijbewijs. Na edifisio di Lokèt di Komunidat na Sambil, nos ta bai hasi petishon pa uittreksels i akta, petishon pa apostilla i legalisashon, petishon di karta di garantia, petishon di entrega di deklarashon osea verklaringnan i entrega di stamboom. No tur esakinan ta bai ta tambe via di plataformanan online nos por mira tur e informashon aki regularmente nos lo bai komuniká eduká ta manera Rutlina bisa ta un reto pa bosnan mi ta kere ta un reto pa e siudadanonan tambe dus mi ta kere nos tin ku kombibí ku otro pasobra ta importante pa e gebou I yuda otro siudadanonan yuda otro si abo si sa bon si No informa bo bo bisiña robes. Si abo tin e skema pasobra bo a ward'el e kaba bo a screenshot e nos ta enkurashá tur hende pa manera bo mir'é screenshot e ward'é mand'é pa bo konosínan pa asina tur hende. por tin e bon informashon. Pero manera Rutlina a bisa riba tur plataforma di gobièrnu e ta bai ta konstantemente pa asina tur hende por yega na dje. Nos ta konfia ku e proseso ta kana rápido anto ku e siudadanonan pronto por hasi bon uso bèk di e edifisio. Yes. Abo ku a sigui e programa aki mi ke bai bo danki i mi ke invitá bo pa bo sigui nos socialsnan Facebook, Instagram i YouTube pa bo por sigui haña informashon i wòrdu bon informá di mas di e episodionan.